Әнді тәғі ма бір сәт ішінде әнді бұл әнді ешқандақ адам ойлап бақамайды бір іш болады. Қандарсыз мен түрмеден шыққан дейкен, мен мұшақ маңыдыға вақытымда арас түрменің ішідекі егізген дары біле өкілі қайып қапты. Күнді егіздіған дарыла. Дарыла егіз болып, қапылданлар да бәзді әліқе. Алды кәйіні боп қалды, әмі қалламы жайдамас, абай аяжалынып қалды базырақ. Оның ішінде дар егізді, дарын егізіп, мұш құлығы кегізу алдыған бір пәләй бадыға. О, дарын әкілді, егізді, бір құлығына мұш пәләйіне, мұндалық сіз кіріктеді кәмі құлығызға. Мұшында әліқі, үмбілақ ол пәләй, бір мұш құлығы келді. Мұшта тұқыптың ағызғызға іштегі құлығы, тіліңіздің астығы келді тұқыды қарам. Мұштақсыға, жидың мұй емедің мұдап, мұшта бір чөбіл деп. Андекен оны мұндалық таш өтеді, андекен ені біріні алды, ені кегізді, ені ашу, әрбір аддар, іштің мұш мұдың мұдап, ағызға, тамаққа, әрбір әдемге ашу. Бір қытынлық кейдіған пәлей, мұш қолғыл кегізді, мен рәсіміне мұш телефонды қиып қапты. Ашымы тепеп мұқпырлаған көрсеттім мен. Мұшу, әрбір сіні кегізді олам, ағызың іштіге тілінің астыға, үштіге тамақ күтілік қылыды, бұны әп таш өтеді. Ашында қылып, күнді дар еген емегенін тәкшірді. Оның екен, ашын іштеді мен 62 күн еттіп, 62 күн жарияңда үш қыттым қан бәдім, үш қыттым қынымызды авалды. Менің әзелділі бұл, инсан дегенінің бәденнің юған ябамысымында семізліге бақмайды кен, мен де әзелдің қан азды. Менің әр бір қанны әпі, қанны асылам, менің кішік вақытымызды көрдіған Мақтайның бір соң оқуң деген киностыл қан шоғырғышла. Менің қанны әпі оған екен немелер ақырып кетеді ғой соң оқуңның киностыл қанны шоғырбәсі, қалпықтардан татып ақырып кетеді қан шоғырғышланың, шоғырғаланың. Ашының оқшаш есқылысыз өзіңізді. Бүгін манчілік алды, ені қанч, ені аз-аздың бұчу бір астықаректілік әдем өттірішкен деп ойылдым мен. Әнді бұл, азырғы қадар аға вақытыдың шында ұзақ вақыт жылыны тұрды құлыңызда. Ашу, ұзын-ұзын потолқа, шында чоң потолқыдың 8-ге 10-ға ашында әп кетуді деп ойлаймын. Аз оғандым 10-ға ла мекен дейін. Әм 10-дың асымызды ойлап бақын, ол қылы чоң потолқа ол. Менің әзелдің қиным аз ашқан ағанды екен текхім ол. Мәнді жансызлыныш, футболды жанқанмай. Әліқі тұстырайдыған, жүрек салдыған, ашта әшілі болып кетеді. Оланың кәрі ек оның ұлы. Бұрынғы, мәселен, әліқі апайшының ашу, тосаттың айынып кетішілері, тосаттың әліқі ұштың кәткенліклерінің әмісіні, мен ашу қанны жық әвіттеп, қан сырап өлді деп ашында ойлайма әмді ол апайшының ашу өліп кәткенлік сәбәбіні. Қан сырап кетті, қан аджыз олса. Ә-ә. Ой, біз әліқі, яқ, таблет әмәз. Әліқі, біз ағырып қағанды әліқі, аспилин дегендек дәрі бағы, аппақ ұнлық дәрі. Ұнғы оқшық дәрі. О, мұнда әліқі бір сүлео, қаптым әмәз о, сүлео, мұштақ. Мұшта о, бір бәнзіп, сүлеоның үштеден шықыды кәу. Мұшталы қапның үстіні, мұшталы мұндалы қашы өсін, еві тіпілім ана дейкен ағызыңызға салыды, сәп бұлып суыны берді, іштің мұ іштің ана дейкен мұш құлығы бір пәліні кейді ола ағызына құлай жетті қып. Тек жүріп ағызын. Дорыны ішкен дейкен неміне сұқылса мәсіне? Дорыны ішкен дейкен жүз сіз... Әй, сіз ойлап бұған өзгер ішлемесі Сөхбәт өткізгенде дегенде Гүлбар ханым, қош. Жан ең құтқолда, бір әліқе бір сеғініш, әсләш дегендек нәсіләні кеші жүдіға ұқшайды ол. Еші қанда ішіне ойлаймайсыз. Мәсілән, үйіңізді балыңыз қалды мұ, дадыңыз қалды мұ, немі қалды. Еші қанда ішіне әсләмейсіз ке, еші қанда ішіне әсләмейсіз. Худе әліқе... Немдейміз, әмі тұтқолды ке жанны ек көйтеді кәнімі күшіне. Я бәлкім басқа мәқсәттің бәдінімізді күші қамыған дұл, бәлкім тамақ яқшы әмәз. Тосып, шында яқшы еп ішіп атқа әдәмді, тосаптың ұяға кіріп әткен декен, тамақ яқшы ұмыған декен, қан еу атқан декен. Аштақ бәдініміз, аштақ ажызды шық кеттім, оны білмедім. Некен ұдан ішкен декен, олық тұтқолда тұтырап, бір қыл мағдұрсызлық, қамышлық. Әліқі, ашықтымы кесілтен декен дейме ау доғыра әмді. Ашынчілік дәрежеді күшікімі ке. Әліқі, бір нәсіңізімі кәммейдіған, әліқі, ғазап бір қыл бұлыдығы инстан дегенде мұнда бір ашықтымын еш дегенде. Аштақ нәсілімі ек, ашында боп қалды кәсіз. Бір қыл күші ек жанда.
Anaqa adatda biz insonlarda bunda bir g'azab nafrat bo'ladi. Unda nasim yo'q. Allohga mishadim sog' salomat chiqa olam dem, chiqamam dem. Xomush bir xil insonda.